дунеижьым къикӏыу сэлам гуапэ фызох Хэкум ис адыгэхэми, хамэ къэралым щыпсэу ди къуэшхэми ди шыпхъухэми. Тырку Республикэм щыпсэу Молэ Левент къызэригъэпэщ щэнхабзэм теухуауэ онлайн нэтыным сригъэблэгъащи, си гуапэу сыхэтынущ. Мэкъуауэгъуэм и пщыкӏубгъум сыхьэтыр тӏощӏрэ зырэ дакъикъэ щэщӏым. Театрым дытепсэлъыхьынущ, кином дытепсэлъыхьынущ. Левент дэщӏыгъуу фэри упщӏэ фиӏэмэ, си гуапэу жэуап естынущи, дыздэвгъэуэршэр, дызэвгъэпсалъэ, дызыхуэвгъазэ. Хэхэс адыгэхэмрэ хэкурыс адыгэхэмрэ я лъэмыж, щэнхабзэ лъэмыжыр нэхъ быдэ хъумэ си гуапэщи, дызэвгъэпсалъэ, дызэрывгъэӏыгъ, дызэрывгъащӏэ. Фыкъызогъэблагъэ мэкъуауэгъуэм и пщыкӏубгъум зэрыжысӏау сыхьэтыр тӏощӏрэ зырэ дакъикъэ щэщӏым Левент видео жыхуиӏэ ютуб каналым и онлайн нэтыным. Сынывожьэ.